Hello, good afternoon. Hello, good afternoon, guys. Can you hear me? Yes. Okay. Sui, long time no see, Mai. Mai, long time no see. Yeah, no see so good, lah. Huh? Okay, so Dada, Ellie, Amelia. Okay, where is Ellie? Okay, so guys, shall we start now? Are you guys ready? Sajam la, Chero. So what we're gonna do is I think it's time to check our workbook and a course book, and we have to continue chapter 2, right? အဲ့တော့ကျွန်တော် workbook လဲစစ်မယ် then ပြီးသွားရင်ကျွန်တော် chapter 2လေးလဲဆက်သွားမယ် okay အဲ့တော့ workbook ကိုပြီးခဲ့ပြီလားယူလို့အကုန်လုံး teacher ကို workbook ပြီးပြီဆိုရင် recently လုပ်ပါမနေ့ကအထိမပြီးသေးတဲ့ကလေးရှိပါတယ် so အဲ့တော့ဒီနေ့ရောပြီးပြီလားသိချင်ပါတယ် ဟောကိုရအောင်ချမ်းပါတရားပြီးပြီလားဒီချက်လို့စစ်လို့ရပြီလားဒီနေ့ကို Yes, sir. Yes. Okay ကျန်တဲ့ကလေးတွေ already ဖြစ်ပြီလားနော် Yeah, I'm checking that you all guys finish your homework or not. Penny. Okay, so အဲ့တော့ကျွန်တော်ဟိုအရင်ဆုံး workbook လေးတစ်ချက်သွားကြည့်အောင်နော် workbook ကိုမသွားခင်မှာ course book မှာ will နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာတွေထည့်ခိုင်းထားတယ်ပြီးသွားပြီလားနော် Okay အဲ့တော့ဒီချက်အဖြေပဲစစ်လိုက်တော့မယ်နော်မရှင်းလိုက်တော့ဘူးနော်ဖတ်တော့တေချာဖတ်ခဲ့မယ်လို့ထင်တာပဲ I think နော်အဲ့တော့အဲ့ will စကြောင်းဖတ်ပြီးတော့ဘာပြောလို့ရမလဲချေတို့ What is the conclusion about the will နဲ့ပတ်သက်ပြီး summary လေးလုပ်ပေးပါဦးပြောပေးပါဦး What is it about They are human-like creatures, Mhm. unlike the other animals. Mhm. And also they Okay. can communicate with each other and also mimic like sounds and human voice too. Okay. Okay, great. Okay, so you got that point. ရလားအဲ့လိုမျိုးရလာလား Okay, okay. So အဲ့ဒီချက်ချက်မရှင်းတော့ဘူးเนาะအကျအေးအဲ့တော့အချိန်လေးနည်းနည်းတတ်တာရအောင် So let's go. Guys, please go to page number Okay, let's go to page 37, please. Go to page 37, 38. No? Now we are going to... The course book. Yes, course book. Yeah. Course book, page 37, 38. I won't share the screen. Is it okay? Share and freeze storm. No, just share it. Okay, anyway. Okay, Sayang, number 1. Can you guys drop your answer in the chat, please?
Okay, so before I check that one, okay, guys, before I check, could you please guys go to discuss marker? Page 39 ကိုချက်လောက်သွားပြီပါနော် Could you please go to page 39? Okay, guys, before we check the answer, could you please go to page 39? Okay, do you see key point discuss markers? Do you see it? Okay, so can you read this one for like 2 or 3 minutes? Then we are going to discuss that one first, no? အဲ့တော့ chapter လေးမစစ်ခင်မှာ ချေတို့ဒီဟာလေးနည်းနည်းပြောကြည့်အောင်မယ်။နော်အမှန်တော့ချက်ရှင်းတော့ရှင်းပြီးပါတယ်ဒါပေမဲ့လည်းထပ်ပြီးတော့ terms လေး intro လုပ်ချင်လို့ Okay, if you finish reading, raise hand, please. Okay, who is going to explain it? Who can explain it? Hello? I think many of like these do you mean explain about the discourse markers? Yes, yes. I think most of these words can be used in like argumentative writings, and also it can like indicate what the argument is either switching up or stopping or continuing. Okay, so what about the others? Technically, it be well. It is needed to show that the writing is still continuing the same direction or switching to the opposite information or opinion. So I think I have already explained this one before, right? So, but here you might confuse if you see the word like Discord marker in the exam. So that is why I just want to introduce the term that we call
the transitional word in other way. Okay, so it is this discourse marker me transitional word. So I think in other way we can say that it's a linking adverbial. Okay, linking adverbial. Chero diganga linking lopia. No, I think I have already tell about this one. I have already told about this one. So if you want to link the sentence to sentence, so you guys can use those words. But before you use the word, you must choose the right word. So it's mean that here in this discourse marker, you guys can check like affirming, adverbial, and refuting adverbial. So what is the affirming and refuting? What is it? I think the farming is adding more, like Yeah, adding more adding information. more You are information talking with the a same similar direction. opinion. Yeah. Okay, so this we go like affirming, right? But how about refuting? Refuting? If we use refuting adverbials, we're gonna change into another opinion. We're gonna find out another Yeah, different opinion. yes, correct. Yeah. So if you want to make some argument, so you have to use like the like however, never. It means that you wanna contract the idea. So we have to use the refuting, adverbial, right? So this is the how we can choose the right words. เนาะအဲ့တော့တချို့ဒါဘယ်လိုသုံးမလဲဆိုတဲ့ဟာလေးပေါ့နော်အခုနဟာကိုမြန်မာလိုလေးနည်းနည်း highlight ပြန်လုပ်ပေးရမယ်ဆိုရင်တချို့ကသူက ideas တွေရှိရယ်เนาะ when you write a writing you might have a different idea so when you write a idea, when you want to link the idea, so you have to use the adverbial discourse marker, right? So it's in other way it's a transitional words. Now, the idea to put and to put double so transitional words they would tell me but you must know why you use this word and that word. In which situation you have to use this one and this one, something like that. Now, the show ma diga so na chaku be diga chiye bo. No, if you want to affirm something, it means that if you want to how do we call it like if you want to add more information for your arguments, if you want to add more evidence for your argument, so in that case you have to use the affirming adverbial. Okay, you want to make your argument strong. You want to make it more stronger. You want to add some more information, add some more examples. So we have to use like conforming one. But if you want to contract the idea, the previous one, so we have to use the refuting ideas, refuting adverbials. Got it? What I mean? Okay, အဲ့တော့ teacher တို့တခုခု idea တခုတစ်ခု link လုပ်တယ်ဒီအကြောင်းအရာကိုပဲ same direction ပဲဒီ similar direction ပဲဆက်ပြီးဆွေးနွေးမယ်ဆိုရင်တော့ chair တို့က affirming ကိုသုံးပေးရတယ် edit ထပ်လုပ်လို့ရတဲ့သဘောပေါ့နော်ကိုထပ်ပြီးပါပြောချင်မယ်ထပ်ထည့်လို့ရမယ် ID words တွေကိုသုံးပြီးတော့အဲ့လိုမှမဟုတ်ဘဲနဲ့ chair တို့က construct လုပ်တာပေါ့နော်တခုခုကို construct လုပ်ပြီးတော့ပြောမယ်ဒါမှမဟုတ်ခုန chair ပြောသလိုပေါ့သူနဲ့မတူတဲ့အကြောင်းအရာတစ်ခုကို chair ပြောမယ်ဆိုရင်เนาะ chair refuting ဟာကိုသုံးပေးရမှာပေါ့ဒါလေးပြမလားမသိဒါတော့ရှင်းပါတယ်เนาะ obvious ဖြစ်ပါတယ် I think เนาะ moreover consequently เนาะအကျိုးအကြောင်းဆက်ဆက် therefore ဒါကြောင့် as a result ဒါမျိုးလေးချေလို့တောင်းတယ် beside ဒါအပြင် for this reason blah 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 เนาะ and refuted adverbials ကကြတော့သူက different ဖြစ်သွားတဲ့ကြောင့်လို့ however ဒါတော့ဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ဆိုတာမျိုးပေါ့เนาะ however ဆိုတော့သူကမတူညီတဲ့ idea တစ်ခုထပ်ပေးရတဲ့သဘောပါပဲအဲ့တော့ဒီချေတို့ကအကယ်လို့များ if you see the word, if you see the terms like discord markers, what is it? Discord marker. Teacher teaches like transitional word, but why here is the discourse marker? Blah blah blah. So that is why I want you to read that one. No, I don't to do it. Share ထားတဲ့ share ဟာနေတော့to do it. ဒါပေမဲ့ terms သုံးတဲ့ပုံစံလေးတော့နည်းနည်းလေးကွာသွားတယ်ပေါ့နော်။အဲ့ဒီတစ်ချက်ဟိုဖြစ်အောင်မိတ်ဆက်ပြရဟုတ်တယ်။ So okay, so shall we check now? Shall we check now? အဲ့လိုဆိုရင်ရပါပြီနော်။ That's enough, I think. No, အဲ့တော့တစ်ခုနဲ့တစ်ခုကိုlink ရှိစေဖို့အတွက်ခြေတော့ဒီကောင် discourse ကိုသုံးနေဆိုတဲ့သဘောပါပဲเนาะ Okay, so now it's time to check. ဒီအပြည့်ဒီချက် transitional word ကအမှန်တိုင်းပြောရင်လေpurpose တွေကအများကြီးရှိတယ် if we talk about like the transitional words, if we talk about transitional word,
there are so many, purposes where we can use the transitional words. Now, I will provide you later. I have a file. No, transitional words will be like, don't let teacher variation. For example, wait a minute. Did we talk like transitional words? Okay, so we can use transitional word to show order of time. Like for example, meanwhile, finally, then, lastly, first, one, next. So these words are also transitional word, but we use this word to show the order or the sequence or the time. Now, then later after that, meanwhile, something like that. အဲ့လို words လေးတွေသုံးပြီးတော့လည်း lecture တို့ကစာကြောင်းဆက်လို့ရတယ်เนาะဒါတွေက transitional word ပါသူ့ရဲ့ transitional word နဲ့ expression ဆိုတာရှိပြီးသားเนาะအဲ့တော့ lecture ဒီနေရာမှာကြတော့ now we are talking about arguments, right? We are talking about like argumentative, so that is why we just pick up just two. Not two item နှစ်ခု two expression နှစ်ခုပဲကျွန်တော်ပြောတယ်တစ်ခုက affirming and another one is a refuted, but transitional words လို့ပြောလိုက်မယ်ဆိုရင် transitional words ကသူ့ရဲ့ expression နဲ့သူ့ရဲ့သုံးတဲ့ဟာလေးရှိတယ်ဥပမာဆိုရင် order of time ကိုပြမယ်ဆိုကျွန်တော် meanwhile လို့ so far လို့ finally လို့သုံးတာရှိမယ် then if you want to show like comparison or contrast, so you can use like but, however, in contrast, on the other hand, blah blah blah. No, so this is if you want to show like contrast or comparison, or if you want to show like cause and effect. Okay, if you want to talk about like the cause and effect, so you can use like the word like as a result, consequently, therefore, since, blah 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 blah. So this is if you want to show cause and effect, we can use those words. And if you want to provide like example, or if you want to provide the you want to emphasize something, so you can put like in fact, for example, specifically. So this we use for like example, no? And if you want to add some more idea, you can use like also additionally, beside, furthermore, blah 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 blah. So ပြောချင်တာ transitional word လို့ခေါင်းနဲ့တက်လိုက်မယ်ဆိုရင်တော့ transitional words ရဲ့အောက်မှာကျွန်တော်ခုနပြောတဲ့သူရဲ့သုံးတဲ့ expression တွေမတူတာလေးတွေ့လိမ့်မယ်เนาะဒါပေမဲ့ကျွန်တော်က Discord marker, and now we are talking about like argumentative, right? Argument, so we have to think of like two expression. One is affirming, and another one is contracting. တနည်းအားဖြင့် refute လုပ်တဲ့သဘောပေါ့เนาะတစ်ခုက affirm လုပ်တယ်တစ်ခုက refute လုပ်တာဒါကျွန်တော် argument type နဲ့တွေးအောင်လို့ got it? You got it what I mean? Okay, got it? So you got it, Kevin? Confused လားဒါရလားချက်ပြောရင်နားလည်လား ဟုတ်တယ် Okay เนาะအဲ့တော့ teacher တေးချမြန်မာလိုလေးပြန် highlight ပြန်လုပ်ပေးမယ် transitional word လို့ပြောရင် transitional word ကိုသုံးရတဲ့သူ့ရဲ့ expression ကတသက်ရှိတယ်ဆိုတော့ဒီမှာ cause and effect ကြောင်းပြောချင်တာဆိုရင်ဘယ်စလုံးလေးကိုငါသုံးလိုက်မယ်ပေါ့เนาะစာပိုက်မှာငါဘယ်ဟာလေးနဲ့ဆက်မယ်ပေါ့เนาะဒါဆို cause and effect ကိုပြရင်ဒါလေးသုံးမယ်ပေါ့မဟုတ်ဘူးငါက idea different idea ကိုပြချင်တယ်ဆိုရင် different idea လေးကိုကျွန်တော်သုံးတဲ့ဟာပေါ့ဥပမာ comparison လုပ်ပြီးပြောချင်တယ်ဒါမှမဟုတ်အငင်းပုံစံမျိုးပေါ့เนาะအပေါ်ဟာကိုအောက်မှာပြန်ပြီးတော့refute လုပ်ချင်တာမျိုးဆိုရင်ကျွန်တော်က however, in contrast ဒါမျိုးလေးသုံးပြီးတော့ refute လုပ်တယ်အဲ့တော့သုံးတဲ့expression လေးရတော့မတူဘူးဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ကအခုတစ်ချက်ရဲ့သင်ခန်းစာမှာကြတော့ကျွန်တော်က transitional word ဆိုတာထက်ကျွန်တော် argumentative ကို focus လုပ်တယ်right, so argumentative ကို focus လုပ်တယ်ဆိုရင်ကျွန်တော် Discord marker ကိုသုံးပြီအဲ့တော့ Discord marker ကိုသုံးရင်သူရွေးချက်နှစ်ခုနဲ့သုံးတယ်တစ်ခုက refute လုပ်တဲ့ခါနဲ့တစ်ခုက affirm လုပ်တာ affirm လုပ်တယ်ဆိုတာကကိုပြောနေတဲ့အကြောင်းအရာ similar direction ဖြစ်တယ်နော်ကိုက idea တွေထပ်ထည့်ခြင်းနဲ့ information တွေထပ်ထည့်ခြင်းနဲ့ပြီးတော့နောက်တစ်ခါကျတော့ example တွေပေးခြင်းနဲ့ဆိုရင်ဒါ affirming ကိုထပ်သွားတယ် affirming ဘက်ကိုသွားတယ်သူကအဲ့လိုမှမဟုတ်ဘူးကိုပြောနေတဲ့အကြောင်းအရာနဲ့တွေ့ဖယ်သွားတယ်အကြောင်းအရာကိုပြောနေတဲ့အကြောင်းအရာကိုထပ်ပြီးကိုက argue ပုံစံနဲ့ထပ်သွားမယ်ဆိုရင်ကျတို့က refute ဘက်ကိုတစ်ခါထပ်သွားတယ် something like that နော်အဲ့တော့သူကကျတော့နှစ်ခုခွဲလိုက်တဲ့သဘောပါပဲရမလားသမီးလင်းလက်စော်လို့နော်အဲ့တော့ somewhere မှာနော်ဒီချက်ပြောချင်တာ if you see like that terms နော်ဒီ terms ကိုတွေ့သွားရင်ကြောင်သွားတယ်နော် discuss me
အခုဒီချက်သင်ထားတဲ့ transitional ပဲတနည်းအားဖြင့် linking adverbial ပဲเนาะအဲ့ဒါလေးခေါင်းထဲမှာထည့်ထားရင်ရပြီ okay so အဲ့တော့ဒီချက်တို့ဘာလေးပြန်ဆက်ရအောင်เนาะwill လေးပြန်သွားရအောင် so any question so far you got it right okay so now we are going to check the answer เนาะအခုဒီဟာလေး apply လုပ်ပြီးချက်လို့ပြောမယ်အဲ့တော့ you တို့ကဘာလုပ်ရမလဲဆိုရင် will talk ကနည်းနည်းလေးခက်တယ်ဆိုတာချက်အဲ့ဒါကိုပြောချင်တာဘာလို့ဆိုတော့ချက်တို့ decide လုပ်ရပြီ is it affirming or is it refuting no so you are trying to give some more information or you are contradicting or you are trying to make some comparison or something like that เนาะအဲ့တော့ကိုကနည်းနည်းလေး thinking ပါလာတာပေါ့เนาะဒီအခုချက်တို့သင်နေတဲ့check point ကအဓိက based on your critical thinking not that and the answer can be vary according to your thinking right ဆိုတော့ကိုတွေးလိုက်တဲ့ပုံမှာမူတည်ပြီးတော့ answer ကလည်း different ဖြစ်သွားနိုင်တယ်ဒါပေမဲ့တခါကျတော့ဒီချက်ပြောသလိုပဲချေတို့က even though I have a key answer but I can't say that your answer is wrong no because if it is similar I have to accept it no အဲ့တော့ကိုပြောလိုက်တဲ့ဥစ္စာကချက်တွေးထားတဲ့ဟာနဲ့ similar ဖြစ်တယ်ဆိုရင်လည်းချက်ပေးပါတယ်เนาะအဲ့တော့အဓိကတွေးပြီးပြောဖို့ပဲလိုတယ်เนาะ okay ဆိုတော့ yeah okay let's check it now so very first word ဒါဒီချက်ကိုပို့ထားတာဘာတွေပို့ထားလဲ let me check so some of you guys use like is it comparison or is it contrary refuting or affirming အဲ့ဒါကိုအဓိကစဉ်းစားရအောင်เนาะအဲ့တော့အဲ့ဒါလေးကိုဒီချက်ပြောပေးကြည့်ယူလို့ဘာသုံးထားလဲ or refuting? What do you think? I used refuting one. Refuting one, okay. Yeah. How many of you refute? How many of you affirm? Hello? Hello? Okay, me refuting and then Heather, I think refuting, right? Yeah. Huh? Yeah, okay. And then what about the others? If you think like it's affirming, it's okay, no? It's up to you. အဲ့ဒါကိုယ့်ပုံမှာပဲမူတည်တယ်အဲ့တော့ချေတို့ဒီနေရာမှာ idea ကconstruct idea ကိုသုံးပါလားဒါမှမဟုတ်ချေတို့ကအပေါ်အကြောင်းအရာကိုပဲပြန်ပြီးပြောနေမှာလားအဲ့ဒါတော့ it depends เนาะအဲ့တော့ဘာဖြစ်လို့ however လို့ထင်တာလဲဘာဖြစ်လို့refuting သုံးထားတာလဲအမကြီးဇွန်ဖူးဝေလို့อ่ะ why do you think so I choose a different one. I choose like as a result. Mm-hmm. So according to the discourse marker, according to the key point, so so you use what? Sorry, Amelia. As a result, right? So as a result yes, is teacher. in the affirming or refuting? I think it's a affirming. Yeah. So here we need to think is like, is it affirming or refuting? เนาะအရင်က affirming သုံးမလားချက် refute လုပ်ပြီးသုံးမလားအဲ့ဒါချက်စဉ်းစားရအောင်အဲ့ဒီနေရာမှာ affirming သုံးတာကအခုတစ်ယောက်တွေ့ပြီ refute သုံးထားတာကတစ်ယောက်နှစ်ယောက်သုံးယောက်လေးယောက်ရှိတယ်เนาะလေးယောက်ရှိတယ်အဲ့တော့အဲ့လေးယောက်ကဘာလို့ချက် refute လုပ်ထားလဲအဲ့ဒါလေးလုပ်ပါအောင် why For me, I think because of the quizzical verbs, quizzical seems like negative. It sounds like quite negative, so I just use refuting one. Okay, so yeah, so why do you think it's a negative word? What is the meaning of that word? Could you please, yeah. The people confused. It's like I think it has similar meaning with like confused. I think it's what- like questionable or something, you know?
quizzical right quiz ဖြစ်သွားတာ quizzical လို့ဆိုတော့ဘာလဲပေါ့เนาะအဲ့လိုမျိုးပြောချင်တာဟုတ်တယ်အဲ့တော့ဒီနေရာမှာကျွန်တော်ဘာလို့အဲ့ quizzical look at ကိုလေးပဲကြည့်ပြီးတော့ယူတော့ဘာလို့ however ကဘယ်လိုနားလည်လိုက်လို့လဲတစ်ချက်လောက်နည်းနည်း explanation လေးထည့်ပေးပါအောင်ချဲ့ဘယ်လိုအကျိုးအကြောင်းဆက်ဆက်လိုက်လို့လဲအပေါ်စာကြောင်းဘယ်လို translate လုပ်လိုက်လို့လဲအဲ့ဒါသိချင်တာဟုတ်တယ်farming သုံးထားတဲ့အ was မှာ just ကြီးရော saying, and like, you know, he was just saying, like, why did you tell me to get out? Like, just asking normally, but for the quizzical looks, it's like he was expecting like a positive answer or something, but they give it like with like quizzical looks, so it looks like positive and negative. Yeah, correct. Yes, correct. Now, so yeah, in that case, we are going to use a however or whereas. Yeah, no. အဲ့တော့ဒီမှာ refuting သုံးထားတဲ့အမိုင်းကြီးမှန်ပါတယ်နော် Okay အဲ့တော့ဒီချက်တော့ဒီနေရာမှာရမယ်ထင်တယ်နော် Amelia မှာအမိုင်းစုရည်ပြောသွားတဲ့အတိုင်းပဲဒီချက်ထက်ရှင်းကြအောင်မလို့နော် yes, It's kind of perfect. Okay, so next one ကိုသုံးရင်သုံးတဲ့ဟာလေးကိုတစ်ချက်ပြောပေးဖို့လိုတယ်နော် guys. And number 2. Okay, so number 2 လေး drop ပေးပါအောင် Before you type the word, please type me A or R first, no? A or R, I mean A or R. A mean affirming or R. Number 2. Okay, guys, Eng Tr, Kevin, Suyi, Lila, I'm waiting your answer. Dada, are you there? Why you close your camera all time? Mai? No, teacher, I was trying to connect with Wi-Fi. Uh-huh. Okay, so I got 2 affirming, 2 refuting. So နှစ်ယောက်စီဖြစ်နေတယ်ကျန်တဲ့ကလေး drop လုပ်ပေးပါမြန်မြန်လေးလုပ်ရအောင်เนาะချယ်တို့နောက်တစ်ခုဆက်သွားမှာမလို့ကျတို့ဒီတစ်ခုလေးနဲ့တိုင်ပတ်နေရယ် If you think like affirming, yeah, please try to type it, no? ဟာယောက်ျားလေးနှစ်ယောက်မှာတယောက်က A တယောက်က R လုပ်ကြပါဦး၃ယောက်တွေဖြစ်နေပြီ win win တွေဖြစ်နေပြီ win okay ဒီချက်ခဏချိန်မှာ if you wish ကဲအဲ့ဆိုတစ်ချက်ကိုပြောပြပါဦး R သမားတွေ why you think R why you think A သမားတွေ R သမားတွေဘယ်လိုနားလဲလို့ A ထင်လဲ I ဘယ်လို think နားလဲ it's all because I think it's refusing. ဟာ Like he declines that this was not the first time that this situation has ever happened. This is happening. Teacher. share Can I get my power bank because like the electricity just went out. Okay, you can have a 2 or 3 minutes, not 3. Go and Okay, get it. Yeah. Okay, so Eng Tr, can you repeat again?ပြောလိုက်တာ The writer refutes that this is not the first time this situation has ever happened. Yeah, think that is that's not the something- first time. No, and so အဲ့တော့ဒီနေရာမှာဒီ points မှာကျတော့ R ထည့်ကောင်းလား A ထည့်ကောင်းလား channel ကလေးတွေကဘယ်လိုထင်လဲ For me, I think it's A because of like in the first paragraph they mentioned about the action of the whale like doing something, and in the second paragraph they told like, oh, it's not the first time, so I think they want to like continue the story, so I put A. Okay, so so here I'm gonna agree with Yadi. Now, so A ဆိုရင်မှန်ပါတယ်ဟုတ်တယ်အခုနကျွန်တော်ကအခုနဒီ action ကြောင်းပဲသူက continuing လုပ်နေတာဟုတ်တယ်เนาะဒါက
ဒီလိုမျိုးပုံစံနဲ့ပြန်ပြီးတော့ response လုပ်တယ်ဒါပေမဲ့ဒါကဆက်ဖြစ်နေတာဒါကအမြဲတမ်းအတွက်ဖြစ်နေတဲ့ဟာဒါကမထူးဆန်းဆိုတဲ့ဟာတော့ထပ်ပြီး edit information လုပ်တဲ့သဘောပဲ so you better use like moreover ဆိုရင် is relevant เนาะအဲ့တော့ moreover သုံးနေဆိုရင်ဒါအဆင်ပြေတယ်เนาะ okay got it yeah okay then number 3လေး drop လုပ်ပေးပါအောင်အဖြေတိုက်ရိုက် drop လုပ်ချင်လိုက်ရအောင်เนาะအဲ့တော့ save နည်းနည်းလုပ်လို့ရတဲ့အချိန်ကthis time ကတော့တစ်ဖက်တည်းပဲသွားကြတာပေါ့ yeah correct เนาะ so yeah A ဆိုရင်ဟာ my is why you think are I think like the previous sentence mean that like that can be that can be children's voice, a songs, and Mhm. however like there can be like there was a case that Taylor was trying to speak, so I think that was like a constructing idea. Okay, so Guy, why do you think A? Can you tell about it? Can you explain it? Two biologists, William and Barbara, no? Shipville or Shapville, no, whatever. Barbara Lawrence, the first to study the blah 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 blah. So, the points မှာကျွန်တော်ကဘာထည့်ထားလဲမသိဘူးเนาะတော်တော်များ A ထည့်ပေးထားတယ် Okay, A ထည့်ထားကလေးဘာလို့ A ထည့်ထားလဲပြောပြပါဦး Hazel, can you read it again to me? နည်းနည်းလေးပြန်ဖတ်ကြည့်ပါဦး Okay. Okay, A ထည့်ထားတဲ့ကလေးချက်လောက်ပြောပြပါဘာလို့ A ထည့်ရလဲနော် I don't know about the others, but for me, I wrote like similarly because I think both of the things are similar in a way that Will is trying to mimic sounds, like either human voice or either like model voice. So I wrote like A because of like the thing that I used. Yeah, occasionally the call would suggest a crowd of children shouting in the distance သူတို့ရဲ့ or တဲ့အတန်ကို तू ကထည့်ထားတာဟုတ်တယ်မလား right အဲ့တော့ तू ကထပ်ပြီးပြောထားသေးရဲ့အဲ့ဒါကို imitate လုပ်တာကimitate လုပ်တာကဘာတူလဲ imitate a motorboat ဆိုတော့ a killer with that had learned to imitate အဲ့လိုမျိုးပဲ similarly နဲ့ဟုတ်တယ်တူတူပဲเนาะ तू အပေါ်မှာသူ့ရဲ့ or တဲ့အတန်ကသူ့ရဲ့ or တဲ့အတန်တွေကိုသူတို့ကထပ်ပြီးတော့ mention ထားတာပြောချင်တာကဒီကောင်တွေက imitate လုပ်နိုင်တယ်ဆိုတော့ဟာကိုပြောချင်တာเนาะဒီ sounds ကိုကြားရင်ဒီအတန်ထုတ်နိုင်တယ်ဒီ sounds ကိုကြားရင်ဒီအတန်ထုတ်နိုင်တယ်အဲ့တော့တူပဲအပေါ်မှာကျတော့ကလေးအုပ်လိုက်ကြီးပေါ်တဲ့အတန်မျိုးသူတို့ထုတ်နိုင်တယ်ပြောချင်တာ imitate လုပ်တဲ့သဘောပဲเนาะသူတို့ learning လုပ်ထားတဲ့သဘောအဲ့လိုပဲနောက်ထပ်ထပ်ပြီးတော့ motor boat ရဲ့ဒီအတန်နဲ့တူအောင်လို့လဲ imitate လုပ်တယ်ဆိုတော့ထပ်ပြီးတော့ edit လုပ်တဲ့သဘောပဲထပ်ပြီးပြောပြတဲ့သဘောပဲဒီ words အကြောင်းဒီ words တွေရဲ့ဘယ်လိုပြောမလဲ nature အကြောင်းပေါ့အဲ့တော့ဒီချက်တော့ဒီနေရာမှာဆိုရင်သူ against လုပ်တာမဟုတ်ဘူးကွာထပ်ပြီး continuing လုပ်တာဖြစ်တဲ့ကြောင်းလို့ similarly သုံးလို့ရတယ်furthermore သုံးလို့ရတယ် additionally သုံးလို့ရတယ်เนาะဒါတွေရတယ် okay အဲ့တော့ for instance ကတော့ actually for instance ကတော့အပေါ်ဟာနဲ့တူတဲ့ထပ်ပြီးတော့တစ်ခုထပ်ပြီးရဆိုတော့ for instance ကတော့ actually not เนาะ for instance ကိုတော့ဒီချက်တိတ်ပြီးဒီညမှာrelevant ဖြစ်တယ်လို့မထင်ဘူး additionally သုံးလို့ရတယ် similarly သုံးလို့ရတယ် furthermore သုံးလို့ရတယ်เนาะ okay okay let's continue နောက်တစ်ခုဆက်သွားရအောင် number 4 number 4 please
Okay, guys, could you please drop number 4 ခက်တက်တက်လေးလောက်ရအောင်เนาะကျွန်တော်နောက်တဲ့ဟာတွေလောက်ရမယ်ဒီတစ်ခုတည်းနဲ့တစ်ချိန်ကုန်လို့မရပါဘူး Okay, so I'm gonna tell the answer အဲ့ဒီချက်ထက်အရင်မရှိတော့ဘူး R or A ပဲဟို confirm လုပ်ပေးလိုက်မယ် you တို့ပြန်ပြီးတော့ပြန်ပြီး recheck လုပ်ပေးเนาะ or if you want to argue something you can tell me เนาะအဲ့တော့ argue လုပ်ချင်တာမျိုးရှိမှချက်ကိုပြောလိုက်တော့เนาะအဲ့တော့yeah for number this is number 4 right so number 4 is R so yeah correct yeah so in that case what kinds of what can you use Nevertheless, Nevertheless, yeah, cool. Yes. အဲ့တော့ nevertheless နဲ့ synonym ဖြစ်တဲ့words တွေသုံးလို့ရတာပေါ့เนาะ nonetheless although right so yet เนาะဒါလေးသုံးလို့ရတယ် even though right however on the other hand right အဲ့ဒါလေးသုံးနေဆိုရင်မှန်ပါတယ် okay ရမလားမသိဘူးเนาะအဲ့ဒါလေးဒီခါလေးတစ်ချက်ပြတဲ့အဖြစ်လေး note down လေးလုပ်ထားပြီးပါเนาะ then if you are not sure please read it again then you can reach me later เนาะအဲ့ပြီးသွားရင်ချက်ကိုအကယ်လို့များ argue လုပ်ချင်တာမေးချင်တာရှိရင်လည်းစာပြန်ပို့လို့ရတယ်ဆိုတော့အဲ့တော့ save လို့နည်းနည်းလောက်အောင်အချိန်လေးနည်းနည်း save လုပ်ရအောင်เนาะ okay guys can you drop number 5 please okay drop guys could you please drop your answer so so therefore ထည့်ထားရဆိုရင်မှန်တယ်เนาะ so and therefore ထည့်ထားရဆိုရင်မှန်ပါတယ်เนาะအဲ့တော့ therefore ရတယ် so ရပါတယ်เนาะအဲ့တော့ तू က A တော့ဟုတ်တယ် right ဟုတ်တယ်မလားเนาะ affirming တော့ဟုတ်တယ်เนาะ okay thank you and နောက်တစ်ခုဆက်သွားရအောင်ချေတို့နောက်တစ်ခု number 6 please drop number 6ကိုကြီးအောင်ချမ်းတို့ဒီချက်စောင့်နေနော် okay အောင်ချမ်း Yeah, I drop already တယ် said. Kevin ကော yeah Kevin you skip that one. Okay, so in addition or additionally ထည့်ထားတဲ့ claim မှန်ပါတယ်။နော် additionally or in addition what is more ရတယ်။ Okay. ကိုရအောင်ချင် wait I'm talking about 6 Millie 6 is သူလောနေကြတယ်။ဆရာမလောတာတယ်သူတို့ပူလောနေတယ်နော် Millie ဟုတ်ပြီအဲ့တော့ number 6ကမှန်သွားပြီ number 7လေးလောက်ပါအောင်။ number 7က consequently ထည့်ဖို့ကောင်းတယ်နော် number 7ဖြေရ consequently ဆိုတော့အဲ့နဲ့ similar ဖြစ်တဲ့ words တွေသုံးလို့ရပါတယ် consequently နဲ့ဆင်တဲ့ similar words တွေသုံးလို့ရပါတယ် okay number 7 and number 8 please number 8
So yeah, number 8 answer will be as a result. Now as a result ဆိုရင်ရတယ်အဲ့ဒါနဲ့ similar ဖြစ်တဲ့ words တွေရပါတယ် so ရတယ်နော် as a result or so ရတယ် thus ရတယ် okay Teacher, how about still? still let me check နော်ခဏလေးတစ်ချက် check လုပ်ပြီးတော့မယ် I don't see like still to me. And instead of still, you can use like consequently, hence, therefore, thus, subsequently, accordingly, as a result. No, my no? Okay, so next one, number 9 if you're about, please. Okay, so here you guys can use yet. Yeah, correct. အဲ့တော့ yet နဲ့တူတဲ့ဟာတွေဆိုရင်ပုံလက်ခံပါတယ်เนาะ so in other way you can use like thus far or thus เนาะ or till still ဒီနေရာမှာ still သုံးလို့ရတယ် nevertheless nonetheless but in spite of that ဒါတွေသုံးလို့ရတယ် okay yeah okay however yeah ရတယ်เนาะ however လည်းမှန်ပါတယ်เนาะ however မှန်တယ် thus သုံးလိုက်ကလေးမှန်တယ်เนาะ sorry thus ကso far or thus far ဆိုရင်တော့မှန်တယ် thus တစ်လုံးတည်းဆိုရင်တော့ it doesn't make sense however နဲ့နည်းနည်းလေးသူက however ဒါပေမဲ့ thus ဒါကြောင့် so different ဖြစ်တယ်မာကြီးเนาะအဲ့ဒါလေးနည်းနည်းလေးလုပ်ပါအောင်ပြပါဖြစ်ပေးပါအောင် No, now the last one. So here you better use even so. Even so ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကဘယ်လိုဖြစ်သွားမလဲ even so ကလည်း although နဲ့တူတူပဲဆိုတော့ yeah although လို့ပါလို့ ਨੇ သုံးပြီးရင်အဆင်ပြေရ though although เนาะ even though even so yeah အဲ့ဒါလေးသုံးပြီးအဆင်ပြေရเนาะ okay got it now အဲ့တော့ဒီချက်အဖြေပဲတိုက်ပေးလိုက်ပါเนาะဟိုလိုထပ်ရှင်ချိန်ကြသွားမှာဆိုလို့ is it okay so if you are not sure I have already told you the exact answer you better check it again နော်ဒီချက်ပေးရ words လေးအစားသွင်းပြီးနောက်တစ်ခါတော့ပြန်ဖတ်ကြည့်ပေါ့နော်အဲ့ဒါဆိုဒီချက်ပြောတဲ့ဟာမှန်နေဆိုရင်ပို့ပြီးတော့ realize ဖြစ်လာမှာပေါ့နော်ပို့ပြီးနားလည်မှာပေါ့အဲ့လိုလေးလုပ်ပြပါနော်ဒီချက်ကိုby the way where is Amelia Hazel could you please mention her name in chat please Okay, so now we have done that one. So yeah, it's time to check workbook. So let's go to workbook. Workbook လေးချက်နည်းနည်းလေးခတ်တော့အဖြေပဲတိုက်လိုက်တော့မယ်နော်ဒီချက်အဖြေပဲတိုက်တော့မယ်မရှင်းတော့ပါဘူးကဲလို့နားမလည်ရရှိရင်တော့ပြန်ပြီးပေးပါနော်ဒီချက် if not we can't continue เนาะအဲ့တော့အဲ့လိုမဟုတ်ရင်ဒီမှာ stack ဖြစ်နေမှာဆိုလို့ If you guys can workbook raise hand please workbook
workbook okay တော်တော်များ clear ရပြီးမှာပါเนาะ Hello, teacher. What are we doing? My line went up. Okay, so now we are going to check workbook. So guys, go to page 16. 16 ကို check သွားပြီပါ Okay, so page 16 မှာအမှန်တော့ဒီချေတော့ကလေအပေါ်ဟာလေ quality keyboard ကလည်းအခုနဟာလေ Discord marker တွေတောင်းသွားမှာပဲ but anyway I'm going to skip this one for a while. Now we're going to work on 3 ရင်လောက်ပါအောင်เนาะအဲ့တော့3ကိုဒီချက်ကို drop လုပ်ပေးပါ number 1ဘာတောင်းထားလဲ number 3 number 1 number 3 number 1 နော် Amelia number 3 number 1 လေ guys you guys need to use Sorry, teacher. I said the wrong one. yeah you need to use the like got tired easily လို့ပေးထားတယ်ဟုတ်လားတတို့သမီးတို့ကအဲ့ got နေရာမှာဘာအစားသုံးမလဲအဲ့ဒါကိုစဉ်းစားရမှာစလုံးတစ်လုံးလိုက်ဒီပြောင်းစရာမလိုဘူးနော် for example some student write down like felt tired သုံးထားတယ် became သုံးထားတယ်မှန်တယ် now felt exhausted ရတယ်ဒါပေမဲ့ exhausted ကတော့ပြောင်းစရာမလိုသမီးတို့ကနောက်မှာ tired က tired အတိုင်းပဲဒီ get နေရာမှာကျွန်တော်ဘာအစားသုံးလို့ရတယ် replace လုပ်ခိုင်းတာဟုတ်တယ်အဲ့တော့ Cheryl က yeah you don't need to change the whole word just in the place of get no try to use a different one no so became is very relevant no အဲ့တော့ became သုံးတာပိုအဆင်ပြေတယ် FEOC တော့သုံးရတယ် okay then next one number 2လေးလုပ်ပေးပါအောင်သူအဲ့မှာ bold နဲ့လုပ်ပြီး bold တိုင်း Cheryl change လုပ်ပြီးပို့လို့ရနော် so sorry that sorry no number B they had to get to school by 8:30 so what does it mean get here no had to get so already get ညမှာကျွန်တော်ဘာအစားသုံးလို့ရမယ် like that instead of reach you better use like arrive now arrive ကပိုအဆင်ပြေရ reach ဆိုတာကရောက်တယ်နဲ့ arrive နဲ့ကျတော့နည်းနည်း different ဖြစ်တယ်နော် REACA reach သုံးတာထက် arrive ကပိုပြီးတော့ relevant ဖြစ်တယ်ဒီနေရာမှာနော်တနေရာရာနဲ့တနေရာရာကိုရောက်တယ်ဆိုတော့ site ရောက်ကိုသုံးတာဆိုတော့ဒီကြောင့် arrive ပေါ့နော်အဲ့ဒါကြောင့်ယထာတို့ညာဒီချေတို့ဒီလေယာဉ်နေဆို arrival time ဆိုပြီးသုံးတာလीနော် site ရောက်တာကိုပြောချင်တာနောက် reach ကကျတော့တက်လန်းတာရောက်တာ reach နော်ခဏလေး reach နဲ့မြန်မာစကားလည်းနော်အဲ့ဒါပဲမြန်မာလူကျတော့ရောက်တယ်ဆိုတော့တူကြတာပေါ့နော်အဲ့လိုဖြစ်တယ် reach လေ maybe သုံးကောင်းသုံးလို့ရမှာခဏနော်တစ်ချက်ရှာပေးနေရ wait a minute So in here, wait, let me check. No, they had to reach to school. နည်းနည်းတော့ပြောရခက်တယ်နော်ဒီကောင်ကအရောက်လာတာဆိုတော့ arrive ကတော့ပိုအဆင်ပြေရယ်နော်
reach ကကြတော့ကိုယ့်ရဲ့ဆန္ဒပါတီဖြစ်စီမပါတီဖြစ်စီ reach လောက်တာမျိုးอ่ะဒါရောက်သွားတယ်ပေါ့ကွာတနေရာရောက်သွားတာဆို reach ဖြစ်သွားတာပေါ့เนาะအခုတော့ဘယ်ကိုရောက်နေလဲဆိုရင် I reach ပေါ့เนาะ so yeah arrive သုံးတယ်မှန်တယ်လေးတာအောင်ချမ်း yeah okay then number C လေး drop လုပ်ပေးပါ arrive က better เนาะ arrive သုံးတာပိုကောင်းတယ် okay understand သုံးထားတယ်ရပါတယ်မှန်ပါတယ် yes correct အဲ့ဆို number D ကိုသွားကြရအောင်ချေတို့ number D please number D ကဘာမှမလို့ထားထည့်ကြ number D က let's get away လေ get away from get away from ညီတို့ဒီချက်သုံးထားတယ်အဲ့ get away ကိုသိရဟုတ် get away ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ဒီချက်သင်ထားရလေ get away ကိုမေ့သွားပြီလားအေးရတော့မယ်နော် get away မေ့သွားကြပြီလား he get away with ဆိုပြီးတော့သုံးတယ်လေညီတို့တွေ run away သုံးတယ်ရတယ် escape သုံးတယ်မှန်ပါတယ် escape သုံးတာပိုကောင်းပါတယ်เนาะဒီနေရာမှာ escape နဲ့တော့တူတယ် get away mean like run away သုံးလို့ရတယ် escape သုံးလို့ရတယ်เนาะအဲ့တော့ဒီနေရာမှာကျတော့ go ဆိုတော့ဒါနည်းနည်းလေးအတိတ်ပဲမဟုတ်ပါမလို့မဖြစ်ဘူးမပြော့တယ်ပေါ့เนาะမရဘူးအဲ့ဒါသုံးလို့မရပါဘူးเนาะ okay get away လေ get away ကိုမသိတော့ဘူးလားเนาะ try to escape လေเนาะဒီချက်သင်ထားတဲ့ Cambridge မှာပါတယ်လေ work global မှာ okay then number E ကိုပြောပြပါနေတာ not leave for number 4 D right ဟုတ်လား Kevin for number D လား number D ကို leave သုံးလို့မရအောင်เนาะ What are you getting me for my birthday? So, me giving နေသုံးထားတာသူတို့ကမွေးနေ့ကျရင်လူချင်းနေကြတာပေါ့ဟုတ်လားငါငါ့ကိုဘာပေးမှာလဲငါနဲ့ဟိုဒါပေးမှာပေါ့အဲ့လိုညှော်လင့်နေကြရလားယောဒီနေရာမှာ getting ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကအဲ့လိုမတက်ရောက်ဘူးကိုကြီးတို့မာကြီးတို့ရဲ့ဆိုတော့ဒီနေရာမှာဘယ်လိုမျိုးထင်လဲဘယ်လိုမျိုးထင်လဲ yeah တနည်းအားဖြင့်ပြန်ပြောတော့ဟုတ်တယ် giving me လဲသုံးလို့ရပါတယ်အမှန်တော့အေးပေါ့getting me တဲ့ငါ့ကိုဘာပေးမှာလဲပေါ့ဟုတ်လားအဲ့လိုလား နင်ငါ့ကိုဘာဝယ်ပေးမှာလဲ yeah နင်ငါ့ကိုဘာပေးမှာလဲနင်ငါ့ကိုဘာဝယ်ပေးမှာလဲပေါ့နော်အဲ့တော့ဘာပေးမှာလဲဆိုတာထက်ဘာဝယ်ပေးမှာလဲဆိုတာလေးနည်းနည်းပို့လှတာပေါ့နော် okay နင်ငါ့ကိုဘာပေးမှာလဲဓမြတိုက်နေတယ်ပဲရိုးနည်းနည်းတော့ကြောက်သွားတယ်နော် okay giving လဲရပါတယ်နော် okay giving လဲ similar ဖြစ်ပါတယ်နော်အဲ့တော့ no worries ပါ giving တော့လဲရတယ် what are you giving me for my birthday ရပါတယ်နော်what are you getting me နေရာမှာwhat are you buying me အဲ့လိုရတယ် what surprises are you prepare အမလေးကိုကြီးရဲ့ပြပန်းလိုက်တာအများကြီးရှေ့ကြီးယူနေ getting ရဲ့နေရာမှာပဲအစားသုံးရမှာရောယူတွေကိုယ့်စိတ်တိုင်းကြ translate ဗာလေ change လုပ်လို့မရအောင် getting ပေးထားတဲ့ bold letter မှာပဲဒီလို insert လုပ်ပေးရမှာနောက်တစ်လုံးလာပြီးတော့ insert လုပ်ရမှာတော့ပြောမယ်ဆို replace လုပ်တဲ့သဘောပဲနော် getting ကိုဖယ်ပြီးအဲ့နေရာမှာဘာအစားသုံးလဲဆိုအောင်စဉ်းစားရမှာဆိုတော့ကိုကြီး Kevin က sentence ကိုအကြောင်းလိုက်ပြန်ရေးထားဆိုတော့မရအောင်နော် change လုပ်ပြီးတော့ okay then နောက်တစ်ခုဆက်ပြောပြပါအောင်ဒီချက်ကို number F ကဲခက်တက်လေးသွားရအောင်နော် F achieve နဲ့ receive နဲ့တိုင်ပတ်နေပြီလို့ကြပါအောင်someone type achieve
someone type receive. So what's the difference? You're totally different, no? Achieve နဲ့ receive ကနော်အချစ်နဲ့စိတ်နဲ့မှားနေတယ်လို့ပဲအေးနော်အချစ်နဲ့ receive နဲ့လားနော်အချစ်နဲ့စိတ်နဲ့ဖြစ်နေပြီဘာပေးထားလို့လဲ After if he doesn't get good mark this time he is going to change his course so make ရတယ်နော် wait let me check ဘယ်ဟာလေးနားမှာလဲဆိုရင် doesn't make good marks this time ရပါတယ် doesn't achieve good marks ရတယ် doesn't receive good marks ရတယ်နော် okay obtain လည်းရတယ် obtain ကကျတော့ good marks မှာကျတော့ obtain နဲ့တော့နည်းနည်းလေး weird တော့ဖြစ်တယ် but it's okay အတိတ်ပဲတော့တူတူပဲဒါပေမဲ့ obtain ကဒီနေရာမှာ marks တွေနဲ့ကျတော့တွဲပြီးတိတ်သုံးလို့မရှိဘူးထင်တယ်နော် okay so instead of using like obtain you better use like receive သုံးတာပိုလှတာပေါ့နော် obtain က okay achieve ရတယ် receive ရတယ်နော် okay so next word number G please what about number G don't come too close I've got a cold oh that was Shannon I had felt a cold I have caught a cold I had felt အဲ့မှာဇလတ်မတက် caught ရတယ် had ရတယ်felt ရတယ် but wait felt ကိုချက်ထည့်ကြည့်မယ်နော် don't come too close I have felt a cold လို့သုံးလို့ရှိလားယ not really right so I have got ညမှာ I have caught yeah caught a cold ကပိုလှတယ်နော်အဲ့တော့ felt တွေ feel တွေမရအောင် felt တွေ feel တွေထက်စာရင် had ရတယ် yep had ရတယ် caught ရတယ် yep သူ့ရဲ့ tense style လိုက်ပြောင်းပြီးပါနော် okay so number 8 he gets $20 a week for babysitting he gets $20 earns ရတယ် yep earns ရတယ် yeah earns တွေပဲထည့်ထားတယ် yeah correct okay then next one not offer earns လို့သုံးတာပိုကောင်းတယ်နော် he earns offer ဆိုကိုကသူများကိုပေးသလိုဖြစ်နေတယ်နော် okay I look with I we shall get the 6 p.m. train on Friday yes catch ကပိုကောင်းတယ်နော် catch yep okay correct okay now so the last one number J please went out to arrest him arrest or maybe punish not punish လည်းရတယ် okay so I think I should stop checking your answer เนาะ teacher ကို set word လေး speech verb လေးလည်းအဖြေပဲပို့လိုက်တော့ဘာလို့ဆိုတော့ချိန်အဲ့ဒါစစ်ရင်လည်းချိန်ကြာသွားမှာဆိုရင်เนาะ chapter 2လေးချက်သွားရအောင်เนาะဒါကနည်းနည်းအရင်များတယ် workbook မှာပို့လုပ်စရာကြီးများတယ်အဲ့တော့ workbook ကစစ်ရင်ပြီးမှာမဟုတ်Okay, so now let's back to our chapter 2. Chapter 2ကိုသွားကြရအောင် workbook မှာဒီချက်စစ်စရာ speech verb ပဲကြံမယ်ထင်တယ်နော်ဟုတ်လားပြီး you ရဲ့ writing လေးချက် feedback ပေးဖို့ကြံမယ်နော်နည်းနည်းလေးအလုပ်ရှုပ်နေရဟုတ်တယ်ပေးပါမယ်နော်စိတ်ထဲ
ဟိုဟာငါ့မပေးသေးဘူးမလုပ်ပါနဲ့เนาะတစ်ချက်ပေးပါမယ်เนาะเนาะနည်းနည်းလေးစိတ်ရှည်ပေးပါเนาะအဲ့ဒါလေး request လုပ်ပါတယ် okay so now we will back to our courseworkဒီ chapter 2ကလည်း argument based argument ကိုပဲအဓိကချက် highlight လုပ်ပြီးသင်ပါเนาะchapter 2ကလည်းနည်းနည်းပိုပြီးပေးစရာတွေများတယ်အဲ့တော့ဒီချက်အရေးကြီးတဲ့ points တွေကိုပဲအဓိကထားပြီးသွားပါမယ် reading paragraph တွေထက်เนาะအဲ့တော့ဒီချက်တို့ကဘယ်ဟာလေးကိုသွားမလဲဆိုရင်အခုလောလောချက် modern diet ကိုဖတ်ခိုင်းလိုက်တယ်เนาะ right အဲ့တော့ modern diet ကိုဖတ်ပြီးသွားရဆိုရင် clear reason လေးလုပ်ပေးပါ please guys if you finish chapter 2 number 2b and I asked you to finish 3a right အဲ့တော့ 3a ကိုလောက်ခိုင်းလိုက်တာလားမသိဘူးဟုတ်ပါဘူး sorry I think 2a we need လောက် to ခိုင်းလိုက်တာ do I think yeah, ဟမ် 2A and yeah 2A 2a and we လောက် have ခိုင်း to လိုက် do 2ရဲ့ a နဲ့ test 2b ကိုဖတ်ခိုင်းလိုက်တယ် yeah နော် okay အဲ့တော့ဖတ်လို့ပြီးရဲ့ကလေး reason လေးလုပ်ပါအောင် Amelia, why don't you show up your face, Mai? Didn't I Earlier yet? huh? Oh, Jesus. Where is Suyi and Dada? Hazel, could you please mention them again? To me, also you can join me. Okay. အဲ့တော့Dada ကြည့်ရတာ line တော့အဆင်မပြေဘူးဖြစ်နေတယ်ဒီဘယ်လိုက်ထပ်လိုက်ဖြစ်နေလဲ Yeah. ဟုတ်လားသမီး Yes, it's true. Oh, okay, okay. Yeah, no. အဲ့ဆိုသူက mention လုပ်တော့ Okay, ကဲအဲ့ဆိုချေတို့အခုတစ်ချက်ပြောထားတဲ့ဒီ 2A လေးပြီးသွားတဲ့ကလေး reason လေးလုပ်ပေးပါအောင် test 2B ယူဖတ်ထားတယ် then ပြီးတော့ A လေးလုပ်ခဲ့ရဆိုရယ်ကလေး summarize လုပ်ခဲ့ရကလေး summarize လေး heading ရှာခိုင်းလိုက်တယ်နော်ဟုတ်လား Lila, Kevin, Yeti, not yet? Forgot to read 2B. Yo, okay, Lila, what about teacher, you? I also didn't read 2B. Sorry, what? I didn't read 2B. Do we need to read 2B? Without reading that one, how can you make 2A, MIE? Oh, I thought like we have to find the title for each paragraph in text 2A. Yeah, isn't it for Oh, sorry. 2B? Oh, yeah. Wait. Yeah, I'm talking about 2A. Sorry, yeah. So, 2A, have you already read 2A? Sorry, teacher, ကြည့်ရမှားတာ yeah. 2A ပြီးပြီလားနော် 2A အဲ့ဒါတို့ညင်နေကြတာဟုတ် Okay, I got it. Okay, 2A ပြီးပြီဆိုရင်ကလေး research လေးလုပ်ပါဦး 2A ဖတ်ပြီးတော့တချေဟိုလေးရှာခိုင်းလိုက်တာဟုတ်တယ် topic လေးတွေ Teacher, I just read it. I didn't find anything because I didn't hear it. What do you mean? Well, I find like I googled like the words I don't know. No, you just need to summarize the paragraph. That's it. Mean that okay, let's check it out, no? Give each of the 4 paragraph an appropriate short heading to summarize this content. And a paragraph တစ်ခုချင်းစီမှာသူပေးတဲ့ content တွေရှိရယ် Now, according to their content, you have to make a summarize and make a like sentence, no? အဲ့တော့စာပိုက်တစ်ခုချင်းစီအတွက် summarize တစ်ခုတစ်ကြောင်းချင်းစီထုတ်ပေးရပြီ That's it. Right? ဟုတ်တာဒီလိုအဲ့လိုလုပ်ခဲ့ရဟုတ်လားယင် Yeah, အဲ့တော့စာပိုက်ကိုနားလည်မှာကျွန်တော် summarize လုပ်လို့ရမယ်သဘောရှိရယ် Right? အဲ့တော့ဖတ်ခဲ့ပြီဆိုတဲ့ကလေး reset လုပ်ပြီးပါမာကြီးစုကြီးကပြတ်တယ်ဆိုတော့မသိဘူးဖြစ်နေနော်ဟုတ်လားစုကြီး
အမကြီးဘာလို့ပြက်တာအောင် by the way Oh, my Wi-Fi couldn't connect. That's why. okay Amelia Kevin Ellie finish guy ပြီးပြီလားကလေးတို့ပြီးပြီဆိုရင်ချက်ကိုတယောက်ချင်းသိရှင်းပေးမယ် first paragraph ကိုတယောက်ဘယ်သူပြောပေးမလဲ summarize လုပ်ထားတာလေနောက်အဲ့တော့တစ်ချက်ကို okay so now it's time to read page 15 so guys in your course book let's go to page 15 you might see a load of junk Test 2A, a load of junk. Please go and read it. So I'm gonna give you guys like 10 minutes for those who haven't done yet. Now မပြီးသေးတဲ့ကလေးစိမ့်တက်ကလေးကျွန်တော်ကြောက်နေမှာပေါ့။အဲ့တော့တစ်ခါလောက်တော့ပြန်ဖတ်လိုက်ပါနော်။ For Teacher, those, can I ask something? yep, We just need to give short heading. yes, of course. You just need to summarize summarize a paragraph. Short heading ပေးလိုက်ရပါတယ်။ summarize လုပ်တယ်ဆိုတာသိရမလား။ Yeah. နောက်ခုဒီចောင်းရပါဒီ content ကဒီစာပိုက်ကဘာចောင်းရအောင်ဆွေးနွေးထားဆိုတော့သမီးတို့ short sentence လေး short heading လေးပေးလိုက်ခြင်းအပြင်ဒါနားလည်လို့ချဲသုံးသပ်လို့ရတယ်လိုက်that เนาะအဲ့တော့တစ်ချက်ကိုလုပ်ပြီးသွားတဲ့ကလေးတွေကချက်ထဲမှာ send လုပ်ပေးပါအခုရပါတယ် please individually เนาะတစ်ချက်ကို private chat လုပ်ပေးပါเนาะပြီးသွားတဲ့ကလေး heading လုပ်ခဲ့တဲ့ကလေးတွေပို့ပေးပါမပြီးသေးတဲ့ကလေးတွေ10 minute တစ်ခါတော့ပြန်ဖတ်ပေးပါ pleaseဒီမှာ type လုပ်နေရအဆင်ပြေရလားမပြေချက် Viber မှာပို့လိုက်ရတယ် if you wish ဒီမှာပို့အတွက်အဆင်ပြေလဲအဆင်ပြေတဲ့နေရာမှာပို့ရတယ်နော်ဒါပေမဲ့တခုရှိတာဒီကောင်ကချက်အပေါ်လုံးတစ်ခါတည်းစစ်ဖို့ကနည်းနည်းလေးနောက်ကျသွားရဲပုံပြတ်သွားနိုင် Amelia သမီးရပြီးပြီလားအမကြီးဒီချက် I'm reading the ebook. No, I mean you always attend and you discuss in my class now. I really appreciate that. But I just wonder that why you never done your homework. So I just really concerned about it, no? I mean, why? Mai, you don't like homework. I know it. Not you. For me as well, I really don't like homework, but we have to do it, right? If teacher give us, right? ဟုတ်တယ်မလားပြီးဖို့တော့လိုအပ်တယ်လေအဲ့တော့ system က assign လုပ်ရင်လုပ်တဲ့ဟာလေးတော့ပြီးရမယ်လေအမကြီး Emily က Teacher, actually, I always forget. Sometimes, if I put a reminder, I remember it, but like sometimes I forget to put a reminder and I don't remember it. So အဲ့ဒါ overall ယူတို့ရဲ့ activity အတိုင်းမှာ class time မှာရယ်ဒီချက်ပေးရ homework တွေပြီးမပြီးကိုကြည့်ပြီးတော့ဒီချက် exam မှာအမှတ်အတူရှော့ရှိမယ်နော် writing မှာအမှတ်ပေါင်းပေးမယ်နော်အဲ့ဒါလေးဒီချက်ထပ်ပြောမယ်နောက်ယူတို့အဲ့လိုမျိုးမလုပ်ရင်မရအောင်ယူတို့ကနော်မလုပ်ရင်လည်းဘာမှဖြစ်ဘူးဆိုတာမျိုးဖြစ်နေရမရအောင်နော်အဲ့လိုအဲ့လို writing ဒီချက်ရဲ့ဒီ homework တွေတေချာမချက်ထားတဲ့ကလေးတွေက writing မှာအမှတ် short ခံရမယ်နော်အဲ့ဒါကြိုပြောလိုက်တယ်
ဒီချက်ကို Viber မှာလည်းတစ်ချက်ပြန်ပို့ပါအောင်နော်ဒါ Tiffany ပို့ထားသလိုပဲเนาะလင်းလက်ပို့ပေးထားသလိုပဲဒီချက်ဒီကလည်းတိကျပြန်စစ်လို့ရတယ်ကောင်းတယ်မရှုပ်တော့ဘူးပေါ့လူတဲ့နာမည်နဲ့ unwanted object increase all the rubbish in underwater comes from the land increase the number of dead sea birds and အမလေးအမကြီး number 4ကရှေ့လိုက်တာနော်ရောတပိုက်စာလောက်ပြန်ရှိရယ်အမကြီးလင်းလက် number version 2 ways ရေးလို့တော့ရတယ်ရှင်နှမျိုးထွက်လို့ပါတယ် အော်နဲ့ခံပြီးတမီးရေးလိုက်တာအော်နဲ့အနောက်ကဟာလေးကတူတယ်ကောင်းတယ်လေအရှိဟာရနည်းနည်းရှည်ရော Could you please send to my new number, guys? Sui, are you reading now, Kevin? Kui. Yes. Okay. Video ho, Kevin, let me, no? Huh? Kevin? Teacher, I still working. Still working on me, you haven't done yet, right? OMG. Ellie, can you please send me here, Mai? To my Viber. Yeah. To your To new me, it's account quite or the it's old quite one? long. How can you make it a concrete, title? I mean, like summary, heading. Why it is my summary. Do I need to make it shorter? Like the heading, yeah. It's quite long. Okay. Heading ဆိုတော့သူက title ပုံစံပေးခိုင်းတာလေအဲ့တော့တမီးကအဲ့ဒါကို account လုပ်ပြီးတော့အတူ short terms ဒီချက်စီပို့ပေးရမှာဟုတ်တယ်
Okay, if you finish number A, you can continue number B. Now, APR what you have to do is read the test A again, test 2A again, then find out the topic sentence in each paragraph. You need to find out the topic sentence in each paragraph. So topic sentence mean what? So they just highlight there the key in the bracket. Now go and check it. The key sentence or phrase indicating the subject. Now အကြောင်းအရာကိုပို့ပြီးမှမိမောင်းထုတ်ပြတဲ့အကြောင်းအရာကိုပို့ပြီးမှပေါ်လွင်စေတဲ့ key sentence ချက်ပြောရဲအများ paragraph တိုင်းမှာသူ့ရဲ့ key idea ဆိုတာရှိတယ်။ Now to a topic sentence Rashi. Even though the main topic is one, but in each paragraph also got their own main idea. Now a paragraph time to a main idea a check go paragraph go idea ma be the test go highlight or lined up find out the ball. You should be another ball. Teacher, Share. teacher, may I know like the sentences I have sent you are like done for number B? Because Sorry, those are the main points of each paragraph. I think you paraphrase it right. You rewrite it right in your own way, right? I didn't mean like that. In each paragraph, there are so many, ideas they have written down, right? But which sentence show the main idea? So you just need to line up. You don't need to rewrite it or you don't need to paraphrase again. You know what I mean? Okay. Yeah. Just line up. Just line up. Find out and line up. Okay, this is for number 2B. And okay, teacher ကြည့်ပေးပါเนาะ teacher 2ABC ကိုချက်သွားရအောင်မပြီးသေးတဲ့ကလေးလေမပြီးသေးဘူးမနေ့က teacher အဲ့ဒါကိုအတန်းထဲမှာတစ်ခါ summarize လုပ်ကြပါမယ် teacher เนาะ okay အဲ့တော့ teacher လောက်ကြည့်ပေးပါ teacher ကိုเนาะနည်းနည်းခက်တက်လေးသွားမယ် teacher ကိုနည်းနည်းအချိန်နောက်ကျကြံခဲ့မှာကြောက်လို့လေเนาะ so page 16ကိုသွားပေးပါ guys go to page 16 2ABC ကြည့်အောင်เนาะ so for those who haven't done now, so please go and check 2ABC. 2A ကဘာလို့ခိုင်းတာလဲလို့မေးချင်တော့ you guys need to read 2A. A test ကိုဖတ်မယ် Okay, then you need to read carefully. If you don't know some of the vocabulary, go and search in the Google or maybe in your dictionary and try to understand each paragraph. Okay, after you understand the paragraph, you need to make the short heading for each paragraph. It means that it can summarize the content. So this is what we need to do for 2A. Okay, got it? What I mean for 2A? Teacher, for every paragraph, like not like for the every whole paragraph, entire you story. just need to create your own like heading, short heading. Now it means that you understand each paragraph. So this is what you do for number 2A. But for number 2B, okay, guys, for 2B, you just need to read again. Okay, read again, and you might see like in each paragraph there may be like 4 or 5 lines, right? You will see 4 or 5, but which sentence actually show the main content, the main idea, the main key idea. So if you think, oh, this sentence has some key ideas, so you just need to highlight, you just need to line up. This is what we need to do for number 2B. Okay, စာပိုက်ကိုပြန်ဖတ်မယ်ပြန်ဖတ်ပြီးအဲ့စာပိုက်ထဲမှာ cherry က maybe တပိုက်ချင်းစီမှာ5ကြောင်းနဲ့ဖွဲ့စည်းထားတာရှိမယ်4ကြောင်းနဲ့ဖွဲ့စည်းထားတာရှိမယ်အဲ့ထဲမှာဘယ်စာကြောင်းကတော့ cherry ဒီစာပိုက်ကိုပို့ပြီးတော့မှ cover ဖြစ်လဲပေါ့เนาะဘယ်ဟာကတော့ key idea ဖြစ်လဲဆိုတော့ကိုထင်တဲ့ဟာကို line up လုပ်မနေ့ပြန် cherry စာပိုက်ကိုပြန်ပြီးတော့ recap လုပ်မယ်နော်ယူလို့ခပ်ပြီးသားဖြစ်တဲ့ကြောင့်ကို channel discuss နည်းနည်းလုပ်မယ်အဲ့တော့အိမ်မှာဒီချက်ကိုပြန်ပြီးဘယ်လိုရှင်းပြရမလဲဆိုတဲ့ဟာလို့လည်းနည်းနည်းပြန် practice လုပ်ခဲ့ရင်တော့ပိုကောင်းတယ်နော်ချက်လို့ဟိုတစ်ခါရှင်းသလိုပဲပေါ့နော်စာပိုက်တစ်ပိုက်ချင်းစီကိုကိုတငယ်ချင်းကိုဘယ်လို summarize လုပ်ပြီးပြန်ပြောမလဲပေါ့နော်အဲ့လိုလေးပြန်စဉ်းစားထားရင်ရတယ်ပြီးတော့ဒီချက်ကိုအဲ့ line up လုပ်ထားတဲ့ဟာကိုချက်တိုက်ကြမယ်ဘာလို့သမီးတို့ကဒီဟာကို key idea လို့ထင်တာလဲဘာပြောထားရထင်တာလဲဆိုတာလေးကို channel နဲ့ပြန်အတန်းထဲမှာတိုက်မယ် then ပြီးသွားရင်တော့နံပါတ် C ကကျတော့ your writing again ပဲနော် sorry ပါဒီချက်ပြောထားတဲ့ check point ကတော့ယူလို့စာတော်တော်လုပ်ရမယ်နော် student base ပဲနော် teacher base learning ပေါ့ student base learning ဆိုတော့students ကအလုပ်များများလုပ်ရတယ်နော် okay အဲ့တော့ number 2C မှာကျတော့တားတို့သမီးတို့ဘာလုပ်ရမလဲဆို you need to rewrite one paragraph summary နော်အဲ့တော့ the whole passage တခုလုံးဖတ်ပြီးသွားလို့ key point တွေကိုကျွန်တော်သိသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်
Okay ခုန key line တွေကိုသိပြီးသွားပြီ key idea တွေသိပြီးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ key idea တွေကို combine လုပ်ခြင်းအဖြစ်သို့မဟုတ်เนาะစာပိုင်းတစ်ပိုက်ချင်းစီကို paragraph တစ်ခုချင်းစီကို summarize လုပ်ခြင်းအဖြစ်ကျွန်တော်က one summary paragraph လုပ်ပေးရမှာပေါ့။ဒါဘယ်နှလုံးလုပ်ပေးရမှာလဲဆိုရင် about 75 of your own words အဲ့တော့ပြောချင်တာကကျွန်တော်အဲ့ဒါတော့ Ellie ခုနလုပ်ထားတဲ့ဟာပြန်သုံးရင်ရတယ် Ellie တတိခုနသုံးထားတဲ့ဟာကအဲ့ဒါ is ဟိုပါပဲsummary လုပ်ထားတဲ့ဟာပဲတနည်းအားဖြင့် paraphrasing ပြန်လုပ်တဲ့ဟာပဲ yeah ဒါပေမဲ့တခုတော့ရှိရဲ့သမီးပြန် check လုပ်ရမှာတခုတော့ရှိရဲ့မပြေးပါနဲ့เนาะအမကြီး lazy ပေါ့ပြန်သုံးလို့ရတယ်ဆိုပြီးအဲ့ဒါကြီးသုံးပြီးကျုပ်ကိုဂျင်းထည့်ပြီးလားမပေးနဲ့အောင်เนาะပြန်ကြည့်ရမှာကပါလဲဆိုရင်75 word ရှိလားမရှိလားပြန်ကြည့်ရမယ် Ellie then ပြီးတော့ကိုရေးထားတဲ့ sentence ကခုန share တို့အပေါ်မှာ discuss လုပ်သွားတဲ့ key idea ဟုတ်မဟုတ်တော့ပြန်ကြည့်ရလိမ့်မယ်ကျလို့ key idea မဟုတ်ဘဲနဲ့အခြားဟာဖြစ်နေရဆိုရင်တော့ you can use it okay Ellie if you don't mind can you please send this heading to my Viber my Yep. okay got it what I mean okay မေးစရာရှိပါသလားဒီချက်ကိုပြောစရာရှိလား any questions so far try it by yourself เนาะ don't use like chat GPT or AI เนาะဘာမှမသုံးပါနဲ့ကိုယ့်ကို try ပါyou တို့ရဲ့ writing improve ဖြစ်မဲ့ the way ပဲเนาะအဲ့တော့ကိုယ့်ကို practice လုပ်ပါ try ပါเนาะမပြီးသေးရင်လည်းပြီးအောင်လုပ်ပါအမကြီး Emilia Kevin เนาะပြီးရင်တရားတို့เนาะစာသေးချာလေးပြီးအောင်လုပ်ပေးပါချက်အောင်เนาะတရားတော့များတော့ဖြစ်ပြီးပါတယ်เนาะမပြီးရသိမရှိဘူးအဓိက Kevin နဲ့ Emilia เนาะငယ်လေးတွေကတငယ်ချင်းတွေဆိုတော့အတူတူပဲဟလားเนาะ check off the old block လားဟလားဒီပုတ်ထဲကဒီပဲတွေကိုကြီးနဲ့မာကြီးနော်မလုံးနဲ့လေတိုင်ပင်ထားလားတကယ်ချင်းနှစ်ယောက်ကတူလီနော်နေလည်းမလုံးနဲ့ငါလည်းမလုံးဘူးအဲ့လိုလားအဲ့လိုမလုပ်ပါနဲ့နော်အတန်းထဲမှာလည်း live discuss လုပ်ပါအပြင်မှာလည်းပြီးအောင်လုပ်ပေးပါအမလီယာတော်ရဲ့တောင်းနေနော်မပြင်းပါနဲ့မိုင်းလေးစီပေါ့လှုပ်ရှင်ကြီးရလေးရှော့ပါမနေ့စောစောညစောစောအိပ်ပါမနေ့စောစောထပါနော်မိုင်း okay I'm gonna tell you that ဒီချက်ကိုဒီညကို9နာရီထိစောင့်ပေးပါနော်ဒီချက်တော့ဥပုပ်ဝင်ပြီနော်ဒီချက်တို့ဒီမှာလေအဲ့တော့ယူလို့တည်ရဟုတ်အဲ့တော့ဥပုပ်ဝင်ပြီဆိုတော့တခါကျရင်မနေ့4နာရီလောက်ထစားပြီးသွားရင်တည်ရမလားခဏပြန်အိပ်ပြီးဖျားပြန်ရှစ်ဖို့ပြီးပြန်အဲ့ဆိုဒီချက်မနေ့တိတ်ထဖို့နည်းနည်းလေးတစ်မျိုးဖြစ်တယ်ပေါ့လေ anyway အဲ့တော့မနေ့ပြန်မနေ့ကိုဒီချက်နှစ်ချိန်စက်လိုက်ယူမယူဆိုတော့ဒီည9နာရီမှာ Viber ထဲမှာပြောပြပါမယ်နော် it depends ပေါ့ဘာ appointment တွေပဲပေါ်လာရင်အဲ့လိုဒီမနေ့လိုပြတ်မှာဆိုလို့နော်အဲ့တော့ဒီချက် announce လုပ်ပေးပါမယ်9နာရီမှာViber ကို check လုပ်ပေးပါမယ်9 PM နော်ရန်ကုန် time မှာ okay လား okay လားမနေ့ပြန်နှစ်ချိန်ယူမယူကိုဒီချက်ဒီည9နာရီမှာ announce လုပ်ပေးပါမယ်အဖွဲ့ထဲမှာ is it okay guysကြိုမပြောထားအောင်ပြတ်မှာဆိုလို့เนาะ okay so I think we should stop here today เนาะမနေ့ပြန်ဆက်သွားပါမယ်မနေ့ပြန် chapter 2ဆက်လုပ်ပါမယ်အဲ့တော့ဒီချက်ကို speech verb တွေတုံးထားတဲ့exercise တွေပို့ပေးပါအဖြေလေးပို့ပေးပါချက်စစ်ပေးပါမယ်နောက်တစ်ခုကဟိုပါဗာလဲခုနကပြောတဲ့chapter 2အဓိကလုပ်ပေးပါเนาะ chapter 2 ABC ဘာလို့ဆိုတော့အတန်းထဲမှာမနေ့ပြန်ဆွေးနွေးမှာမဟုတ်ပါเนาะ okay Teacher, by the way, do we Yeah, have you to need to- send to your new one yeah it's better to me it's better okay guys so I'm gonna stop yeah Do I'm we gonna need to write like summaries of the whole article or like yes just the whole article summaries of each Yeah. paragraph? no we already find out the key idea of the each paragraph right and so based on the key idea you just need to make the summary okay but it must have only 75 words of your own words get it what I mean teacher? Is it like Yeah. 75 words? Could the sorry 75 words ရှိရမယ်ကွာကျွန်တော်စာပိုက်တစ်ခုချင်းဒီမှာ key idea lower quantity ball yeah quantity ball yeah if you want to exceed like 1 or 2 word it's okay I think เนาะ9လုံးထိပို့လို့ရတယ်ကွယ်9လုံးထိရော9လုံးထိပို့ရတယ်เนาะဒီချက်အဲ့ဒါလေးတော့ adjust လုပ်ပေးပါမယ်ဖြစ်နိုင်တော့75 words တော့စူးစမ်းပြီးရေးပေးပါเนาะ okay ခါOkay, so I think we should stop here เนาะအဲ့တော့ဒီမှာခဏရပ်လိုက်ပါမယ်။လည်းဆက်တွေ့ပါမယ်เนาะတက်တာ bye bye see you ပါ Bye Thank you, bye. Cheryl. Thank Yeah, bye you, bye. Jen.